Alofa i lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia, malo foi le folau i si o tatou atunuu, ia, i faiva ma tiute masani, aua le atinae o aiga, ia, ae le gata foi lea, ia, o le tausiga o le tulaga i le soifuaga o aso uma. Ia, ua tatou talanoa foi i lenei vaega o le afiafi, e vave lava tatou. Ua mafai ona auina atu lenei talanoaga ona o le lagolago mai a le tatou kamupani o le Moatoga. Ia, vaai se meaalofa mo le Kerisimasi i le Moatoga. Vaai se tulaga i se laulau piliati, vaai se tulaga i se potu mo outou e faasauni e malaga mai atunuu mamao. Ia, vaai se potu i le tatou kamupani o le Moatoga, po o le Moatoga Hotel, ia, e faamautu ai pe a malaga mai. Vave ona fesootai ina ne i tuai, e toe tatope ane, ia, ae ua leai se avanoa ua tumu le tatou faletalimalo. Pei o le tulaga lena, faafetai ai i le Moatoga, ia, i le faaauau pea ona lagolago i le tatou polokalame. Valaau i le numera o le vaega o meafale ma tulaga e faafesili i le tatou masini ma tulaga i auaunaga o nofoa falesa i le faapitoa o lo o faagasolo. Faafesootai numera o le 2464 po o le 3188. Ia, a o le auaunaga lava ia a le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel, faafesootai le tatou telefoni o le 2701, 2701. Tatou talanoa i le afiafi lenei i taualumaga o le mataupu e pei ona i ai i luma o le Faamasinoga. I le mataupu lea Falealili numera 1, ia, i le va o le Sui Palemia ia Toelupe Onesemo Poumulinuku, ia, faapea foi ia le sui na na faiaina, ia lea sa fai le la mataupu i luma o le Faamasinoga, ia Toelupe, ia Tuiloma, ia Tuiloma Lameko. Ia, e malie foi taualumaga o lenei ituaiga mataupu i le aso, e pei ona ripotia mai luga o le tatou talamua, le matautia o le tulaga ua oo i ai. Ioe, e pei la o le faipule o Faasaleleaga numera 3, Faasaleleaga numera 3, ia Leota Sami Leota, e pei o ia lea sa mo sauni molimau i le mataupu lea i le aso, e pei ona poloaia ai e le Faamasinoga, ia, e molimau i le mataupu lea i le aso, ia, i le aso Tofi lenei, le aso Tofi lenei, aso 13 o le masina lenei o Novema. Ae peitai, e i ai le tulaga na faateia ai le Faamasinoga i le aso, ina ua susu atu le susuga foi ia Leota Sami Leota i le tulaga o le Faamasinoga, ma teena ai le le faia o lana molimau, pei ona i ai i luma o le Faamasinoga. Teena ai le tulaga faapea o ia o le molimau mo le mataupu lea i le mataupu o Falealili. Ma sa faapea ona tuuifesili e le Faamasinoga ia le tulaga na faavae ai le teena ma ia faapea mai e le faia sana molimau. Na faailoa manino lava e le faipule o Faasaleleaga numera 3, ia Leota Sami Leota, ia le tulaga ua ia talia se tuualalo a lona itumalo i le tulaga foi lea e alu ese mai ma le mataupu a Falealili. I lou talitonuga, o se matuai faatofalaiga matautia. Ioe. Ma e ou te momoli le faafetai i le faipule lea a le HRPP, ia Leota Sami Leota, i le tulaga foi lea i le talia o se tuualalo a lona itumalo. Lea na manino na ia saunoa o se fautuaga ma se tuualalo a le lona itumalo lea na mafua ai ona i ai le ae se tofa o le a le molimau le mataupu lenei. Ma ia faailoa i loa i totonu o le Faamasinoga ina ua fai pea ia taualumaga o le Faamasinoga ma tuuifesili e le vaega o Faamasino ia le tulaga e le laulau Faamasino ia le tulaga o le le faatinoina ai o le molimau a Namulau'ulu Leota Sami Leota. Ae na ia faailoa le tulaga o tapenaga uma nei, o tapenaga na faia e le Failautusi o le Vaega Faaupufai e puipuia ai tau tagata. Ioe, lea e i ai le tapenaga lea, a o ia, ua i ai lona mafaufau e le faia sana molimau i le mataupu lenei. O le mea le, o le mea lava lea na tatou fesili ai, o le a lava le mea ua ala ai ona oso i totonu? Aua e pei ona aumai ia le le tulaga na i ai taualumaga o le mataupu ai le va o o le Sui Palemia ia Toelupe ma ma le ma le sa la tauva i le faiga palota o le sui o le HRPP ia Tuiloma. Na aumai ai le le se tulaga foi lea ina ia faasalalauina faalauaitele ua maea ma ua sa foi lea ua maea ona toe faia se leleiga ma ua toe ave i tua la mataupu e pei ona i ai tagi faatosina ma tagi o soligatulafono i le faiga palota lea na mavae atu nei. Ae peitai, o le Aso Faraile lea, o le faaiuga lava o le vaiaso lea na tea nei, na talosaga ai le, le itu, po o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ina ia, a foi noa, a, ina ia maua so latou avanoa e avea ai ma se tasi o itu o le Faamasinoga. Ioe, ma o lea la sa faapea ona iloilo, a, i le Aso Gafua, ia ma talia ai loa e le Faamasinoga, a, le mafai ai e le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tau Tagata ona avea ma se tasi o o itu faafaamasinoga o le Faamasinoga lenei a Falealili Numera Muamua. Ia, lea la ua aumai nei e tauala mai ia Namulau'ulu Leota Sami Leota ia le mataupu, a, po o le sui faipule o Faasaleleaga Numera 3. Ae o le fesili, o fea la o i ai le aualii ia na, a, o fea o i ai le aualii ia lea na, lea na mafaufau e ave le faamoemoe lea i totonu? A, aua o lea na saunoa manino lava ia, ia, ia Namulau'ulu ia i luma o le Faamasinoga. O ia a, e le i, na te le i tapena e sau e fai se molimau i luma o le Faamasinoga. A, ua ia talia le tuualalo a lona itumalo ina ia faasee ese, a, faasee ese mai lona ia tofi mai le tulaga i le aafia fua i totonu o, o le Faamasinoga a Falealili Numera 1. A o fea ea tagata nei e pisapisa i nei mea? Ua na o le pisapisa la, ae o le a le mea e ala ai ona tulei i le isi sui, a ua le savali la le sui lea e pisapisa e alu e alu e tulai i luma o le faamasinoga? Talofa e foi i le le uiga o le faamatalaga, ia, e, e tumu lava i le ava a, i sui filifilia foi o le faiga palota 2025. Ae talofa e i le faaaogaina a, o i latou foi o sui o isi itumalo i nei ituaiga polokiki faapea. Ioe, i nei ituaiga polokiki faapea. Ia lea la ua manino mai, taeao le itula e 10, a, o le a toe tau, a, tauaofia ai le, a, o le a toe valaau ai le mataupu lea i luma o le Faamasinoga Maualuga, a, ia, ma, ma iloa ai loa le tulaga o le a i ai, aua o lea ua matuai teena e, e, e Sami Leota ia le tulaga, a, o le fai o lana molimau. Ma ua ia teena foi le tulaga, aua e pei o le tulaga lea na tulituliaupu e le Faamasinoga. O oe lea e te saini i luga o le tatou affidavit. A, le tatou affidavit lea na aumai, o oe lea e te saini ai. A, o le mea foi la lena na ala ai ona subpoena mai oe e le court, e te sau la e aumai ia au faamatalaga ma lau molimau, o faamatalaga uma e uiga i le mataupu lea i faiga piopio ma, a, ma ni uiga solitulafono. A, e te sau la e aumai i luma o le Faamasinoga. Ae peitai, teena malosi e, e Leota Sami Leota ia tulaga ia, ona o le tulaga i lana ia vaai, a, ma lana ia saunoaga i luma o le Faamasinoga, o mea uma ia na tapena e le Failautusi, a, a le Vaega Faaupufai. A, ua, ia, tailo i ai aua e le o se sui faavae lea tamalii, a, le Failautusi o le Vaega Faaupufai e puipuia ia aia tau tagata. A, aua e i ai lava sui faavae lava ia o le, o le Vaega Faaupufai o i latou lava na, na ulufale ai le igoa o le HRPP i le taimi muamua seia oo mai i le taimi lenei. A, a o le sui usufono lava ia o Faleata Nu.3, e le i, e le o ia se tagata, a, se sui faavae o le Vaega Faaupufai a, a mea na amata lava lona olaga faafaipule i totonu o le HRPP, leai. A, sa ui mai i le isi Vaega Faaupufai. Sa ui mai i le isi Vaega Faaupufai. Ia, ae pei o le vaega lea e fia talanoa ai i le itu lea, o le tulaga matautia. Ioe. Lea la ua saunoa manino ia Leota Sami Leota i luma o le Faamasinoga, o le tapenaga o le mea atoa lea, na tapena e le Failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP. A, o recording uma ma mea uma na, na tapena e le Failautusi. Ia, o le a la le mea na ala ai ona le alu ia e alu e tulai i luma o le Faamasinoga e ave le mea lea? Se manu o le fiafiaga foi lea o le Faamasinoga o le a i ai, a, ua alu atu sao lava le tagata lea sa ia tapena le mea. A o le tapena lea tusa o le mea lea e tau o le e utu e le isi ae faapa e le isi. A, utu e le isi ae faapa e le isi. Ia te au ia, ia e tau afaina ai fua laia lea o le igoa tauleleia o lea itumalo, a, ia aemaise foi o le tamalii e, o lea e fou lona tulai mai i upufai o, o le atunuu, fou lona tulai mai e avea ma faipule, a o lea ua amata ai le mea lea. Ioe, ou te faafetai i le itumalo, i lo latou tofa na ae, na fautuaina ai ia le faipule, ia le susuga ia Namulauulu Leota Sami Leota, ina ia faasee ese mai, aua ne i involve fuaga ia i totonu o le Faamasinoga a Falealili Nu.1. Ioe, momoli lava le agaga faafetai, faafetai foi i le alii faipule i lona taliaina, a, i lona taliaina. Aua o le mea moni lava ia, e le i avatua se Vaega Faaupufai ia i totonu o le Palemene. A, e filifili mea e lua, a, Vaega Faaupufai po o le itumalo. O ai na ala ai na seei i le nofoa o le itumalo? E le o le Vaega Faaupufai. A, e le o le, tulou le Vaega Faaupufai e puipuia ai tau tagata, e le o le HRPP. O lona itumalo na palota ia ina ia susu mai e pe a, sau e fai ma sui a, o le itumalo i totonu i upufai a le Palemene. Ioe. Faafetai la au ia i le faipule, talia le finagalo o lona itumalo. Talia, matuai talia lelei. Ioe. Ma lana finauga, ia ona o ia lea ua ia saini i luga o le affidavit. A, ae pei lava o le mea lea lea na tuualalo ai lava le tatou polokalame. A, se i faitau muamua mea na e ta saini. A, aua e faapena le mea e maua ai lo tatou atunuu i le tele o taimi. Na ona avatu lava saini loa. A, na ona avatu lava le pepa i totonu, saini, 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 saini suli o le aiga, saini. Ae mulimuli ane, a, ua mamulu tatou fanua, a, ona ua sau le tagata lea ma le pepa, a, sau faasaini, faasaini, faasaini. Ia, o, o le, o lea foi tamalii, ia e le selu foi, o se tamalii e atamai. A, o se tulaga foi lea e le o se viiga mo a, Leota Sami Leota, ae i le tulaga foi lea i lau ia matau, o se tamalii e lava foi lona silafia i mea faapea. Sa le tatau lava na ia sainia le mea lea, aua o lea la ua tulituli e le Faamasinoga, a, ina ia tilotilo, a, o lea ua uma ona ia saini le affidavit, a, ia, o lea foi la na sapina mai ai e le Faamasinoga, e sau e, e, e tulai e, e fai lana molimau e uiga i le mataupu lea. A, ia, a o lea la na matau i le, i le, i le saunoaga a le, a foi nei a le, a lea foi tamalii, e leai o lea na faamalosi ia e sau e fai le mea lea. A, aua e pei o le faamatalaga lena. A, o lea na faamalosi ia e sau e, e fai le mataupu lea i luma o le Faamasinoga. Ia te au ia, e le o se tulaga lelei i le faafogafoga mai a le itumalo. E le o se tulaga lelei i le faafogafoga mai a le itumalo. Aua e, a tatou tagai e, ia, e pei foi lea ua, ua sau le faipule i totonu, a, le fou mai lona taunuu mai totonu o le Vaega Faaupufai, ia ae pei o lea o le a fai ai le pule ia, a, a le Failautusi ma le Taitai. A, ia e pei la o le tulaga lena sa tatau lava ia, a, a foi nei a Namulauulu a Sami Leota, a, le tulaga lea sa tatau ona ia tilotilo muamua, pe faamata e le afaina ai lona tofi ma afaina ai lona tamaliiaga o ia o le faipule i nei mea faapea. A, ia lea la ua toe tatope atu le tulaga o lona teena o le o le faatino o lana molimau i luma o le Faamasinoga. Ia, ae o la ua samala mai le Faamasinoga, a, pe tuilituli mai lava le Faamasinoga le tulaga e pei ona ia sainia ai le, le, ia, ia, ia le tulaga i lana molimau, a, faatautoina. Ia, pei la o le tulaga lena, a, sa tatau lava ona tagai ae le i faatinoina le mea lea o le saini lea tatou te tilotilo i ai. Aua ne i vave na, na faaosofia ia lagona, a, faapea oi o oe lea la, o oe le tagata, o oe le faipule lea la a ma ma tulou. A, ae tatau lava ona e tilotilo uma i itu uma. Ia e le aoaia foi e lenei faatauvaa le tofa, ae o lea la ua toe afaina ai i, ona o le tulaga o, o lea ua aumai e le Faamasinoga e faatino le tulaga lea, ae ua teena e le faipule, ia, ona o lona tulaga foi lea e le gata o le fautuaga a lona itumalo, ae ma le tulaga foi lea i le e, e teena e ia le tulaga lea. A, e le, e le manao e fai e molimau ia i lea tulaga faapea ma e le manao e involve fua i le mataupu a, a Falealili numera 1. Ia, e pei o le tulaga lena, lea la ua toe tolopo i le aso a taeao, i le 10 i le taeao. A, ia, e toe fai ai ia, ia finauga mulimuli a loia, a, o lo o i le itu a loia ia o lo o i le itu a Tuiloma, a, ia Unasa Iuni Sapolu, Ia, o le loia o lo o tulai mo le Sui Palemia, ia faapena foi loia o lo o tu mai le itu a le HRPP. Ma sa faailoa foi e le loia o lo o tulai mo le HRPP, ia, po o le tamalii foi a Faimalomatumua Tumua, Matthew Lemisio, le tulaga foi lea o le faateia o ia i le finagalo foi o le alii faipule sa tuu e molimau. Ia, ae o le ua lau tala, o le a le mea ua ala ai ona toe tuu e oe lea na tapena le faamoemoe e faaleo e le isi. Afai lava o lau pulu, faapa e oe lau pulu. Ioe, faapa e oe lau pulu. E le faapea e utu e oe ae faapa e le isi. A, afai lava e te iloa o le mea e manumalo le mea lea ua e utua, faapa e oe. Oomi lava e oe le amoki o lau mea. A, ona faapa laia lea. A, ae le faapea o le utu e oe, ae taumafai e oomi e le isi le amoki. A alu alu la taualumaga o le mea lea ae toe u le au i i aafia ai ia le faipule ia Sami Leota. Ia pei o tulaga lena. O le vaai foi a le itumalo ia, lea e vaai alofa i lona faipule. A, o lea e vaai alofa i lona faipule. Foi lenei ma le tuualalo lava ia, aua e te, aua e te aia, o le upu lea, lea, aua e te aia fua o ia i le mataupu a Falealili. Tuu le mataupu a Falealili ia e fai e latou. Ma e ana leai le, ia, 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 ia le vaega faaopoopo lea o taualumaga o le faamasinoga lenei, ia lau tala moi ia. Ua leva ona uma le mataupu. A, fanua penei ua aumai uma faaiuga o faamasinoga uma o le faiga palota. A, ia ae ou te le iloa lava po o le a. Ou te le iloa lava lava po o le a le tulaga o lea e nanau i ai. A, tatalo lava ma le agaga o le loto maualalo, se omai ia, omai ia e fai le tatou faigamalo, omai ia e lagolago le tatou faigamalo ua i ai. E le mafai ona toe suia ai le faigamalo i mo mea o foi nei o saikolosi, a, lea e oso atu i le taimi lenei. E le toe suia ai le faigamalo. Ioe. Ia, pei la o tulaga na ma le faamasinoga, toe talia taualumaga i le aso a taeao, ia, mai i le faamasinoga a maualuga a Samoa i le itula e 10. O le mataupu mulimuli o le talanoaga i lenei afiafi, o le tulaga lava lea i le ua o taeao e faagata ai i le afa o le 4, ia tusi talosaga a i latou o lo o talosaga mo le avea ai ma Taitaifono o Fono Faavae, ese mai le tulaga sa i ai i le Paeaiga talu ai, e see sao lava le faipule o lona tulai mai e vaaia le Fono Faavae. Ia lea foi la ua faailoa mai e le isi itu, o le a fai le latou lui, a o le a latou avea i luma o le Faamasinoga. Ia, aua o le mea moni lava ia, ia, e pule lava le faigamalo. Afai na i ai ni lape o le faatinoga o le o se o se mea i le paeaiga ua mavae, e toe teuteu lea e le faigamalo ma e pule lava le faigamalo o tulai mai. I lou lava talitonuga, o le tulaga lava lena o le a taoto i ai. Pei lava ona avatu le fautuaga a Kota ma le Faleoo, o outou uma e agavaa e foi nei e tusi talosaga, aua le taitaia faai'a o matau outou finagalo i ni tusitusiga ma ni tulaga i ni manatu faaalia. O ifo outou i talosaga. A, ne i mea ane ua outou le talosaga ona o le tulaga i ni manatu po o se lagona o se isi e toatasi pe toafia, ae mulimuli ane, tapuni le avanoa e le i avea sau tusi talosaga i totonu. O lea e tatalo ai lava ma le agaga e tumu le faaaloalo ia te outou uma aemaise o faipule o lo o seei i le Palemene i le taimi lenei, talosaga, oe talosaga. O outou foi sa tauva i le faiga palota ma resitala e avea outou ma sui tauva, ia, o ifo e talosaga, oe talosaga e tou te taitaia ia, le iloa pe te i ua faatalanoa atu e manuia, ia se i iloa laia e vaai le tulaga i fono faavae. Ae o le tulaga lena, na faavae mai lagona ma se finagalo o le faigamalo i le tulaga, ia, e pei ona i ai le tulaga foi lea i lape i le faatinoga o fono faavae e pei ona i ai. O lea foi la, ua ua tele ai ma nisi o tusitusiga i luga ma tuuaia ai le faigamalo faapea mai o le avanoa ua fai e le faigamalo ina ia seei ai a latou sui faiaina. Ia o lena mea ia, e pule lava le FAST. E pule lava le FAST. E le o se isi faigamalo lea e tulai mai. Afai lava e iloa e le FAST ia, na pau lava o tagata e faamaoni i le faatinoga o latou, o latou a foi poloketi ma mea faapena, e pule lava le FAST tatou. Na i ai foi nisi o, na i ai foi nisi o sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, na lape foi le latou faatinoga o le poloketi miliona. A, ou te iloa, e tagai foi i ai le Komiti o le a iloiloa, a, ia talosaga a i latou nei. A, ma e, ou te talitonu, e le o i ai lava ma se mea o faapogisa ona fai. A, leai ma se mea, o outou manatu foi, e le o le finagalo lea o le, o le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo. O, o isi foi o tusitusiga o faapea mai na faatonu mai e, e le Afioga i le Alii Palemia Laaulialemalietoa ia vaega uma ia. Vaai, lea na tatou faalogologo uma i ai i taimi o road show. A, aua la ne i o tatou vaai, o mea ai na folafola i le road show, o lena tatou te palasi i ai. A, o le tulaga foi la i le faapea mai i le tulaga lea i le faaaoga mai o sui o le FAST na faiaina, ia malie ia outou o lo o faia na tusitusiga, tatou talia pea po o le a se tulaga o lo o i ai, a tatou tatalo, tatou faamoemoe i le Atua, ia aumai le la faafefea ona maopoopo se mea pe afai e le talosaga ae o e faa ae taumafai e e a vaai o e talosaga se mulimuli faitio a ia muamua ave le talosaga i totonu la e faitio faitio nei ae te ua avatu lau talosaga a faatali faatali lau talosaga ae aumai o oe e te seei e vaai le fono faavae o le a la le mea o le a fai a tatou o e talosaga e tapuni taeao le afa le fa le avanoa. Ioe, a na faapea ua ou lesitala e avea au ma sui tauva o le faiga palota lea na uma atu, ua leva ona ave lau talosaga i totonu. A, lea foi ua faailoa manino lava e nisi o sui a tulai mai le faigamalo pe o avea foi ma Minisita, ia lo latou talosaga ai. La e agavaa, leaga o agavaa na lea e aumai i le tusi e pei ona faailoa mai e le Matagaluega o Tinā ma, ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, le tulaga lea i agavaa, o oe o se tagatanuu o Samoa ma le isi ou agavaa, na e resitala e avea oe ma sui tauva i le faiga palota lea na mavae atu nei. Vaai le faigofie. A, e leai lava la se mea, o lau lava tilotilo, agavaa uma lava faipule, a, la e i ai i totonu o le Palemene i le taimi lenei. E oo i sui uma ia na faiaina i le faiga palota, na e agavaa, o uma e o e lesitala ma, o ia foi nei e o e ave tou tusi talosaga, ia ona iloilo laia lea ma o atu e fai faatalanoaga, le iloa pe tea ua manuia. A, ae aua tatou te tusi le lima ma togi le foi nei ma tatou togitogi maa foi nale pei e te tutu mamao atu ma togitogi lau maa. Leai, tatou o i totonu e lelei lava le o e tilotilo i ai, a, ia ona manino ai laia lea i le tulaga lena. Ae i le tulaga ia i le saunoaga e pei ona agiga ai nisi o lafoga faapea ua faatonu uma mai e le Afioga i le Alii Palemia le mea e tatau ona fai, leaga o le Palemia, o ia o le Taitai o le Malo. Manaia ia o le saunoaga a le Sui Palemia lea na tali ai nisi o tusitala i le faatalanoaga. O le Palemia lava ia o le Taitai o le Malo. O, o lana Kapeneta, a, a oo ina malaga le Minisita, a, e foi ane le, le tofi Minisita i le, a, i lalo o le vaaiga a le Palemia. Ioe, e toe foi ifo ai i lalo o le vaaiga lautele a le Palemia. Ioe, mea foi la lena, a, ou te ofo. A, tatou lagolago ia le Taitai o le Malo lea ua i ai, aua o isi, e faataamilo fua lava a latou lafoga ma, ma a latou tusitusiga, ae e, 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 o lo o lafi ai lava i tua le lē, le lē lagolagoina, ia e le popole ai se isi. A, fai mai le upu a le pese foi lea, e le kea ai lava se isi. A, lagolago le tatou faigamalo, omai e lalago lea taitai ua tulai mai, ona manuia lea o Samoa. O a nisi faiga o taumafai mai lei i le taimi nei, e le toe sui ai le faigamalo. E le toe sui ai le faigamalo. O lau tala lea. A, e po o a le matautia o lafoga, a, o le a le matautia o le tau faaleaga o lo o faasaga i le faigamalo, aemaise le Afioga i le Alii Palemia, e le toe suia ai le faigamalo. Ioe, e le toe suia ai. O le a lava le tuuaiga saoasaoa o lo o alu ai le tau faaleaga, e le mafai ona toe suia ai. E tumau ai lava. Afai o le finagalo lea o le Atua, e tumau ai lava i i lana filifiliga. Ioe. Ia, ma e o se tulaga foi i nai sui tuai foi o le tatou Maota o le Palemene, ia, e ua tatau foi ona avea outou ma fetu pupula i totonu o le Palemene, ia, i le faatoafilemu o si o tatou atunuu, aemaise o le faatoafilemu o upufai i totonu o le Palemene, aemaise o le taitaiga o le atunuu. Ia, o le a faapefea ona filemu le atunuu pe afai o la e vaavaai atu lava, ola, e le moe le isi faipule, e le moe. i le tulaga e pei ona i ai. Pei la o le tulaga lena, tatou tulituli le tulaga mo se tatou tala i le tulaga o le a i ai le mataupu a Falealili Nu.1, ia i taualumaga o le aso a taeao. Ae ia te au ia to lou pulou ia Sami Leota, ia i le tulaga foi i lana foi faatofalaiga, ia e pei ona i ai ia le malama analeila, ia ma taualumaga o le faamasinoga. Momoli le agaga faafetai i le motoga i le faaauau pea ona lagolago i le tatou polokalame, ia faafetai foi ia i le tatou tautua i totonu o le fatu o le taulaga, ia e pei ona i ai i Fugalei. Ia, toe faamanatu atu lava numera o le tatou telefoni, 2464 ma le 31898, o le itu lena o meafale ma tulaga i fesili masini ma tulaga i mea faapena. A i le tulaga lava ia i le tatou faletalimalo, 2701 Moatoga Hotel, 2701, ia po o le fesootai foi i le tatou Facebook Messenger, ia e maua mai ai se tali mo oe. Ia, a o le tulaga lena, se tatou talanoaga puupuu lena i lenei vaega o le afiafi, manuia tele ia faiga malologa a si o tatou atunuu, ia ae mai Akota ma le faleoo i Samoa nei, faasoifua ia.